Mae gen i wedodd. Mae gormod o bobl wedi gweld, mae pawb yn siarad yma ti'r peth, Fion. Dwi'n gwybod pwy ti'n meddwl o ti, achos di hyn yn ddim byd yn neud efo chdi. Wrth gwrs fo le. Tra bod ti'n byw dan yr un tro a Will. Na, Fynet. Yn sogor. Na, so ti'n mynd i unman nes bod fi wedi cofla. Mae rhaid i ti gael help. Wyn i feddwl Effian, sa'n mynd unrhyw nonsens cyn i wylio fi'n fath i gan y dyrwyth os esa. Ac os na fydde di dechrau sot o dyn ar maes a fynd ddawe nôl i chi. Fi'n i chi feddwl. Fe dwi ddim tofod fi allan. A chyfa gen i gytundeb. Na. Ond allai mi dyfod wedi menthyn ar y ddeo. Fe dwi'n beca ni cael gadael. Rhaid croes i mi rhywun.